Mana mana, bai mana mana Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Reka mbabwire yuko muri ab'igiciro mu bwami bw'Imana. Yesu abahezagire cyane. Kwimenyereza kwigaburira ijambo ry'Imana ni ubuntu butangaje. Abadusengera, abadushyigikira, Yesu abahezagire. Abatarakora subscribe, mubikore. Bavandimwe, Yesu abahezagire. Reka tuvugane ijambo rivuga ngo: "Va hasi kuko ari ibyawe birakuraba." Twigire ku buzima bwa Nehemiya. Nehemiya yarumvishe amakuru y'iwabo. Hari igihe turaba iby'iwacu biriko birapfa, ibyo mu muryango wawe, iby'abana bawe, ukamenya ngo n'iby'abandi. Nehemiya yumvise amakuru co kimwe n'abandi, ariko agira umutima, araje agenda imbere y'Imana, aje gusenga. Haleluya! Aza gusaba Imana, aravuga ngo: "Mana, mpeza imbaraga zo kugenda kubaka iwacu." Dusome mu gitabo cya Nehemiya, igice cya 2, umurongo wa 17. "Maze ndababarira nti: Mbega ntimubona ayo twabonye, ingene i Yerusalemu hahindutse imisaka, n'amarembo yaho akaba yarahiye? Enda nimuze dusubire twubake uruzitiro rwaho, kugira ngo twoye kwama turi agatwengo." Haguruka wubake, woye kwama uri agatwengo. Ntiwemerere ko Satani akwinjirana, agusamburira urugo, agusamburira akazi, agusamburira ibyawe. Haguruka, haguruka mukundwa. Haleluya! Birakuraba. Amen. Umurongo wa 18: "Ndaheza mbiganira ingene ikiganza cy'Imana yanje cyabaye kuri jewe, mbiganira n'amajambo umwami yambwiye. Nabo baravuga bati: 'Tuve hasi twubake.' Nuko bariyungunganya, bashyira ko bakora icyo gikorwa cyiza." Haleluya! Haguruka ukore icyo gikorwa cyiza, haguruka ukore icyo gikorwa cyiza. Ibyo bintu biganjije iwanyu, ibyo bintu by'akarande biganjije iwanyu, biganjije umuryango wanyu, ibyo bintu byo kutubaka, ibyo bintu by'indwara za karande, ibyo bintu biguma bikukurikirana, haguruka wewe, haguruka ube Nehemiya w'iwanyu. Haleluya! Haguruka wubake ibyasenyutse. Amen. Umurongo wa 19: "Muri runo rugendo harimo ba Senebarati, ariko Senebarati Umuhoroni na Tobiya Umwamoni n'umugurano na Geshemu Umwarabu bavyumvise, baradushinyagurira, batubarirana agakengegwe bati: 'Ibyo mukora ni ibiki? Mbega si uko mugomba kugarariza umwami? Niki mushaka? Si uko mugomba kugarariza umwami?'" Bene data, hari igihe duhura n'Abasenebarati. Umva inyishu y'Abasenebarati niyi: "Nanje ndabishura nti: Imana yo mu ijuru nizotuma bikunda." Haleluya! Imana yo mu ijuru nizotuma bikunda. "Nicyo gituma twebwe abasabyi bayo dushaka ko tukubaka, ariko mweho nta mugabane, nta bubasha, nta n'ikibuso mufise i Yerusalemu." Haleluya! Satani, ndashaka ubimubwire uyu munsi: nta mugabane afise iwanyu, nta mugabane afite mu byawe, nta mugabane afite mu rugo rwawe, nta n'ikibutso. Haleluya! Nta mugabane. Haleluya! "Ariko mweho nta mugabane, nta bubasha, nta n'ikibutso mufise i Yerusalemu." Nta n'ikibutso Satani afise mu buzima bwanyu, nta mugabane afite mu byawe. Haguruka rwanira ibyawe. Haleluya! Haguruka urwanira ibyawe. Igice cya 14, igice cya 4, umurongo wa 14: "Mbitegereje, mva hasi, mbarira abakuru n'abaganza n'abandi bose ati: 'Ntimubatinye, mwibuke Umwami Imana ahambaye ateye ubwoba.'" Imana yacu irahambaye kandi iteye ubwoba. Mwibuke Umwami wacu ahambaye kandi ateye ubwoba. Oh haleluya, oh haleluya! "Mugwanire bene wanyu n'abahungu banyu n'abakobwa banyu n'abagore banyu n'ingo zanyu, mubigwanire." Haleluya! Gwanira ibyawe, gwanira abahungu bawe, abana bawe, umugore wawe, gwanira urugo rwawe, mubigwanire, kuko Satani arabihiga ku murango no mu ijoro. Haleluya! Kandi tubigwanira ataranadutera. Twige kwisengera tutarategwa. Twige ubuzima bwo gusenga, abavandimwe, tutarategwa. Hariho umuntu numvise avuga ngo: "Nudasenga uzosengeshwa, uzorondera gusengera." Senga wewe. Haleluya, oh haleluya! "Bitegereje, mva hasi, mbarira abakuru n'abaganza n'abandi bose ndi: 'Mutima, mwibuke Umwami Imana ahambaye ateye ubwoba, mugwanire bene wanyu n'abahungu banyu," haleluya, "n'abakobwa banyu n'abagore banyu n'ingo zanyu, mubagwanire." Umurongo wa 15: "Nuko abansi bacu mumva ko byamenyekanye muri twebwe, Imana ihindura ubusa imigabo yabo." Imigambi yose y'umwanzi ku buzima bwawe ihinduka ubusa. Imigambi yose y'umwanzi ku rugo, ku bana, ku buzima bwawe ihinduka ubusa. Natwe twese dusubira ku ruzitiro, umuntu wese w'igikorwa ciwe. Amen. Igitabo cya Ezira, igice cya 4, igice cya 10, umurongo wa 4, haravuga ngo: "Va hasi, kuko ari ibyawe, kandi turi kumwe nawe. Shyira ku bwoba ubikore." Va hasi, haleluya, wubake. Va hasi kuko ari ibyawe, ushire ubwoba ubikore, turi kumwe. Haleluya. Igitabo cya Amosi, ubutumwa bwiza. Igitabo cya umuhanuzi Amosi. Umuhanuzi Amosi yaravuze ijambo ryiza. Igitabo cya Amosi, igice cy'9, umurongo wa 11, haravuga ngo: "Kuri uwo munsi nzobyura urusago rwa Dawidi rwatembye." Hari ibyawe byatemvye, va hasi ubivyure. "Nzibire ibihengeri byarwo." Haleluya. Hari ibihengeri, bavandimwe, hari ibihengeri bidukikuje, ugasanga Satani yarazanye ibihengeri hirya no hino mu bawe, mu rugo rwawe, ibihengeri. Haleluya. "Nongere nsanasana hashize harwo." Imana igushoboze gusanasana. "Ndagubake rumere kuko rwahoze kera, ndagubake rumere kuko rwahoze kera." Hari igihe Satani aza agasenya ibyawe, agasenya akazi kawe, agasenya abana bawe, agasenya urugo rwawe. Haguruka usanasane. Amosi yavuze ngo: "Kuri uwo munsi nzobyura urusago rwa Dawidi rwatemvye, nzibira ibihengeri byarwo, nongere nsanasane ahashize harwo, nongere nsanasane ahashize harwo, ndagubake rumere kuko rwahoze kera, ndagubake rumere kuko rwahoze kera." Hari ibyawe Satani yasenye, hari ibyo Satani yagiye yangiza ku buzima bwawe. Haguruka muvandimwe, haguruka uzibire ibihengeri, haguruka uzibire ibihengeri, haguruka uzibire ibihengeri. Yesu Kirisito agushoboze kuko ni ibyawe, tumurekere ibyawe. Dawudi umunsi umwe ngo baraje Abamereki, baza kumunyaga ibintu byiwe, barabitwara. Ngo wagenda kubaza Imana ngo: "Mana, ndabakurikire?" Imana iramubwira ngo bakurikire. Ngo yarabigarukanye adasigashe na kimwe. Haleluya. Haguruka nawe, tumurekere ibyawe Satani yagutwaye, tumurekere amahoro yagutwaye. Yaraje agusigamo ibihengeri. Hari igihe aza kugutwara amahoro, akagutwara umunezero, akakwiba, ukamureka. Mu Bahefeso baravuga ngo: "Timuhe umugwanizi icyicaro." Nuko timuhe umugwanizi icyicaro. Haguruka, ntuhe Satani icyicaro, tuhe umugwanizi icyicaro ku buzima bwawe n'ubuzima bw'abana bawe. Tumuhe Satani icyicaro. Amen, haleluya. Ntumuhe mu mutima wawe, urinde umutima wawe, urinde ibyiyumviro byawe, tumuhe icyicaro. Yesu Kirisito agushoboze guhaguruka kuko ari ibyawe. Amahoro ni umugabane wawe, kubaho unezerewe ni umugabane wawe, kubaho wuzuye ubwiza bw'Imana ni umugabane wawe, kubaho ubuntu bw'Imana bwuzuye muri wewe ni umugabane wawe. Haleluya. Haguruka kuko ari ibyawe, uzibire ibyo bihengere Satani yateje urugo rwawe n'umuryango wawe. Reka ndagusengere. Haleluya. Mwami Yesu, Nehemiya yarahagurutse aja gusana uruzitiro. Duha imbaraga natwe zo gusana ibyacu Satani yasenye. Hari igihe adusamburira ko tukamureka. Mwami, nuduha imbaraga. Ezra yavuze ngo: "Va hasi kuko ari ibyawe, bikore." Duha imbaraga zo kuba maso, zo kubera amaso ibyacu. Duha imbaraga zo kubera amaso imiryango yacu, imibiri yacu, ubuzima bwacu. Haleluya, haleluya. Dusanasana ibyacu Satani yasenye. Hari ibyo yasenye hirya no hino. Haleluya. Hari ibigenda bikurikirana imiryango. Mwami, nutugire ba Nehemiya b'iwacu, nutugire ba Nehemiya b'imiryango yacu, nutugire ba Nehemiya b'ubuzima bwacu. Haleluya. Tubere maso ibyacu, tubere maso ibyacu. Urakoze Mana, urakoze. Icyubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen. Yesu abahezagire. Ma.